Nyob zoo, ntawm no peb tuaj txog lub zos, lub zos Vees Khas lawm, xws li koj kuv yim leej koj hauj xwm li cas xwb? Tuaj txog lub zos Vees Khas hnub no tuaj noj peb caug, lub zos Vees Khas hnub no yog vas thib 13 yom. Tuaj noj peb caug Vees Khas no kuj tsis muaj dab tsi, kuv dai siab thiab qhov dai siab mas yog cov hluas nkauj nyob rau lub zos Vees Khas no ib pliag yuav mus xam phaj rau nej saib na yom. Thiab qhov tseem ceeb mas ncho pa dhau lawm ces tuaj txog ces ntsej muag tej khaub ncaws tej los tas lawm xwb. Ib pliag tom ntej no mus xam phaj thiab puas muaj hluas nkauj zoo nkauj mam li thov npawb rau nej sawv daws na. Yog li ntawd ib pliag peb mus txog cov pob peb mam thaij rau nej saib dua na. Nyob zoo na, hnub no tuaj txog lub zos Vees Khas, Vees Khas puas yog? Tuaj noj peb caug ntawm lub zos Vees Khas no yuav mus xam phaj cov me nyuam ntxhais Hmoob nyuam qhuav loj muaj 15 16 xyoo rau peb tau paub yog tias muaj tus ntxim siab thiab no mam li thov lej xoob rau hauv na yom. Yog li ntawd ces peb mus tau na. Koj hu li cas no? Dej Ntxhee yog xeem Hmoob, Hmoob Lauj. Hnub nyoog li cas lawm? Puas kawm ntawv lawm? Tseem kawm, kawm dab tsi os? Kawm phas xas Kaus Lim. Twb xeem tas los tsis tau? Paub koj tej nyob twg os? Nej nyob twg os? Nej nyob lub zos Vees Khas no, nej nyob twg os? Neb tuaj kawm ntawv phas xas Kaus Lim nyob twg os? Nyob, nej xav tias nyob twg os? Koj twb tuaj kawm tau ntau thij no? Peb as thiv yom. Zoo mas, thov koj tus lej xoob puas laib os? Tsis nco qab na. Tsis nco qab ces koj puas tau muaj tus hlub yuav coj los nrog tuaj rau thiaj pom paub? Tsis tau muaj txiv hab tse? Koj tus fev sau li cas no? Dej Ntxhee Lauj. Ib pliag peb noj mov no nej puas laib? Laib, rau nej pom paub puas laib? Laib ces ua tsaug. Tuaj saib pab niag tsis muaj hluas nkauj na, tab sis mas kuv yeej muaj tab sis tuaj tsis tau txog. Nyob zoo, koj hu li cas no? Hu Dhia los? Dhia. Dhia. Dhia, Dhia los tau. Dhia li cas? Nrho ib Dhia los Dhia no los? Xeem Hmoob. Xeem Hmoob Muas. Xeem Hmoob Muas nyob lub zos no. Vees Khas. Vees Khas nyob, nej nyob hauv zos no los? Xeem Hmoob Muas nyob rau khej twg lawm? Nyob khej Nyab Das. Nyob khej Nyab Das los? Puas kawm ntawv lawm? Tsis kawm los. Hnub nyoog? 14. 14 xyoo ua, 14 xyoo xwb. Luaj. Qhuav loj hlob xyoo no xwb ne. Yog los nrog tuaj no koj puas paub los? Tsis muaj kuv. Hluas nkauj Hmoob koj puas kam koj tus Facebook rau peb os? Li cas? Dhia Muas. Dhia Muas no los? Lej xoob ne? Tsis tshwj. Ib pliag mus noj mov ntawm nej puas laib os? Laib puas yog? Zaum no nej nrog nej pom paub puas laib? Laib puas yog? Ces nyob sab ntawd. Ua tsaug koj na. Nyob zoo leej muam. Koj hu li cas no? Li koj muab tso no xwb os, nyob. Nyob zoo. Koj hu li cas no leej muam? Kuv hu Ni os. Hu Ni no. Hu Ni no. Hu Ni os. Hu Ni no. Yog xeem Hmoob. Xeem Hmoob Thoj. Hnub nyoog li cas? Kuv muaj 18 xyoo. 18 xyoo puas kawm ntawv lawm? Tseem kawm mas. Nej yog xeem Hmoob Thoj hu Ni no. Ua kuv me tias kuv tus poj niam hu Ni no thiab tiag. Ua cas no? Nej nyob lub zos no nyob twg tuaj? Kuv nyob Loob Xas tuaj. Loob Xas tuaj. Nej txhob txwm tuaj ua tab hab no xwb, nej tuaj cuaj pab xum no yog tuaj. Tuaj nrhiav hluas nraug. Tus npawb li cas? Yog 55285300 yom, thaij thaij puas laib? Laib mas laib. Tus Facebook na? Kuv tsis leej fev. Koj tsis leej fev los? Koj puas tau muaj hluas nraug? Kuv twb paub tias koj muaj. Single. Kuv tiag no kuv twb pom koj muaj. Kuv muaj na. Muaj tiag no. Kuv pom kuv muaj tiag. Tus nyob ntawm koj ib sab no tsis yog los? Los li ntawd ces peb ntaus koj cov kaus foom xwb yom. Ua tsaug na. Tus hlub, koj hu li cas los? Na, xeem Hmoob xeem Hmoob Lauj nyob rau qhov twg? Nyob hauv lub zos no. npawg kawm ntawv los? Tseem kawm kawg peb os. Tus fev tsis muaj sau li cas no? Nas Lauj no los? Koj tus lej xeeb ne li cas?